Pathen chu ana sem e. Insung hi Pakai khutoh ahi, ama lunglei bol dia insung hi asem ahi. Insung ho, insung nu, i Pakai chenna chu anom e, anom e. Pakai lhagao chenna chu ka ngai ui, insunga lhagao theng hung cheng in. Pakai jin insung u ka ngailut a khosa e, insung nom simdoh ding inei ding uvin. Insung nom lhagao theng chenna chu simdoh ding mopohna ibol un inei uvin. Insung nom, insung nom, i Pakai chenna chu anom e, anom e. Pakai lhagao chenna chu ka ngai ui, insunga lhagao theng hung cheng in. I chenkhom nau insunga, i ngahna, i phunna, um inte chonsetna, i san jal in. Hijongle Christa nei ngaidam bang chu, eiho jong Pakai jah i ngaidam u hite. Insung nom, insung nom, i Pakai chenna chu anom e, anom e. Pakai lhagao chenna chu ka ngai ui, insunga lhagao theng hung cheng in. Amasapen in ahung ding ho jong chu hung jing nan tin, lekha peh a kigon u chu aphat pung 3 ana kiti ahin. Hinlah minute 7 lang phat ana che man tan, hijongle phat petna ding hi ina ngaito diu hitan tin. Pathen in damna hinkho mantam tah ipeuvin, insung mite vangboh in jong tuni nikho a ama semsa nipi lhapi noiya sah le lhang, jet le vei, ahilouleh mun chom chom a kona insung miten ngailut tah a akou cheng ihung khom uva tunia hi Pathen lhachapu Pastor pu in akot hondohna le thensona kin gon ahin nei thei ding tah jeh in ikipah uvin, hijeh chun masapen tah in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Ahung kikhom mipi ho jouse nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin bol uve. Kin gon chu program hi limited tah a ana kitat kha dan ahin, ahung vah thim dan in aum tan, hijongle Pathen minin ana kihethem u hitin. Nu Hatkhochen alias Boisi vangboh in kot honna le thensona kin gon. Kin thempu Pastor Thenphujang ahin, amun hi Vangboh in Molnom Hemjathang Road akiti e, chulai veng hi. Aphat pung 3 tengle anikho nisim 29, June 2024 Saturday, tuni nikho hi hung hitan. Lamkai ding Pa Thenmang keima kahung hitan. Phatpat taona mang ding hi Upa Otphohem akitin. Tuni hi ahung kikhom mipi hon het diu chu houbung kin hi ni tah in hung kipat to hita jeh in, alou thei louvin church committee houbung lamkai ho jong mun nia hi hung kikhom ahita jeh in, aphat dungjuiya hung kitoh diu hung hi mai intin. Hijeh chun phatpat taona mang ding Upa Otphohem kiti pen hi ama sahlanga tubul khat ana hita jeh in, Evangelist Letkhulun in eimanpeh ding uvin Pakai minin hetsah masatna kahin nei e. Phatpat taona hung kichai tengle vahchoi lasahna ho, lathah number 162, O Pakai na malsomna lu ti chu mipi bonchauva idin ding u, ina sah khom ding u, isah chai teng ule inkot honna le thensona hi kin thempu in aphat hin kilah intin, hichan chu hin phongdoh masang katin. Ipi hijongle phatpatna chu ana nei tau hitin, phatpat taona mang dingin Evangelist pu kahin kou tan ahi. Van le leiset le asunga thil jouse sempa van Pathen kakipah uve, namin kathangvah uve ahi. Tuni nikho, nikho loupi tah nangman neipeh uva, kaveng sung, kakhosung uva Pakai Nu Hatchen Boise in Pakai vangboh in tia in ana gonna kipatna, tahsa le lhagaova nangman Hepa sum le pai navangbohna nachatna, in ho jong kilom tah a Pakai satai thei a nakoi a, tuni nikho a houbung mi, anu apa, ahiloule asopi u le nao, khosung mite, vengsung mite ho toh tunia Pakai kin ho mang thei a, damna mantam, hinna mantam eipeh Pakai nangma nahi jeh in, Hallelujah, kakipah uve, namin kathangvah uve ahi. Hingjing van Pathen, tuni hin program abul a pat top chan geiya kamau nangman eipuipi uvin lang, se le pua eisuboi thei tamtah lah a kon nangman eidaldoh uvin lang, nangman ka program nakhut a hin lhan in, Pakai Jesu Christa minin nakoma hung tauvin ahi. Amen. Kipa umin, Evangelist pu chunga kipa thu iphong uvin, insung mite Nu Hatkhochen le achate sese khatvei hung ding ta diu vo. Namu soh kei nauva mo? Ahilou, um diu va chu kan dinsah ahi o. Kipa me to tauvo le. Tuhin mipi bonchan ana ding u hitin, Pathen vahchoina in, lathah number 162, O Pakai na malsomna lu ti chu ana sau hite. Ijakai chunga kilang. Na gulou chun na hinkho jong. chan ana tou hitin. Tuni nikho ikim ivel lah uva gal le tol jeh in thil chom chom suhmai thei jongle eiho khojol khomun a, veng sunga thina lenkhom hilouva Pathen vangbohna in khat kot hong thei ding le lhandoh thei dinga hinna le damna manlu tah phat kipa umtah eimusah u avelin i Pau Pathen thangvah u hite. Tuna hung khom i sopiteu insung inlutna kin a gelkhoh tah a hung kalsong jouse kin jong tuni lamkai hon in ngansena toh kilhon hin ahung jouse hi ka ngailut nau, ka ja nau, ka ban jeh in chibai kahin pe nom uve. Pathen lekhabu theng phabep khat ana sim u hitin, hichea houlimna ana chai utin, hondohna le thensona chu ana aban jom diu ahin. Isai themgao lekhabu hi isim le, ka miten in tampi akisah uva asunga cheng diu, lengpi lei tampi akibol uva aga neh dingu ahije. Amaho insahsa chu midang cheng lou ding, amahon hon abol uva midang in aga nehpeh lou ding ahi. Ijeh inem itile thingphung khat hinkho banga chu ka mite hinkho jong hung um ding ahi. Hebrew lekhabu hi vet le hitin asei kit in, in jouse chu mi khat sahdoh ahi, ahi chen. Ahin ima jouse sadoh pa chu Pathen ahi. Tuni hiche phattheibohna in, vangboh in dinga hiche chu isimdoh u hintin, isimphongna uva i Pau Pathen athuneipan ibonchauva dingin phattheiboh hen lang. In iti teng le hin, lekhabu jih ho, lekhabu sut le jih chu isim le, in hi ichan geiya hi mihem a dinga ngaikhoh ham? Mihing jousen ngaichat thilthum pel theilou, ahing ahai thei jousen angaichat chu, khatna, neh le chah ahin, nina a sil le chen ahin, thumna a chenna in ati. Thil thum kikhen theilou aumlouva, phathei khatcha umlou chu mihing jousen ingaichat u chu in ahi. In iti teng le hin, nilim gulim ikicholngahna, thachol kicholngahna, kidodohna, an neh tui don ikijonna in kiti hi, vaikunna in, vailhunna in, kipa thu seiding tamtah Pathen eipeh ho seina mun, ilhaset jongle lhasetna Pathen koma lhutna dingin, Pakai ngahna in ti hi, tuni hin in athupi dan hi. Hia chu tunin mi papin um tahih jongle, ichanu inaonu Boisin jong lungla tha pana anu apa ngailutna khotona achana, hichan chana hi nu le pa gelkhohna homthona hung chana in ho hi, hitabanga hi ansahdoh u hi igel le, tunin Pathen thangvah lou thei hilou. Ajeh a taopa Evangelist pun amin phah banga hi, pabeite dinga hi Pathen hi thi theilou pa, langbei ho dinga kingapna hi Pathen, lhungailou Pathen inei pau hi. Chate ho changin jong tunia hi nanu toh Pakai nangahna diu, hitabang in kilom tah a, detdou tah a, vengsung khosunga dinga jong in pha in hoi nakilamdoh thei ho hi, hoiya kon ham ti hi ve leu hen, Pathen phattheibohna in, Pathen jeh le jal a hitabang nalamdoh u hi, ti hi Isai themgao lekhabu chu isimna uva chun phatah a igel le hiche thu hi gil kasa e. Ka miten in tampi kisah diu, asunga amaho cheng ding, amaho insahsa chu midang cheng lou ding, lengpi lei abol diu, aga amahon aneh ding, midang aga nehpeh lou ding ati hi. Pathen in Israel te hi agelkhoh nam ahi. Chule akhoto nam ahi, alhendoh nam ahi. Alungtoh hiu jongle, alung ahei uva, asuhkhel u ngaidam athum teng ule, athah asem lele apai theilou. Israel nam chungchang ahin, ka miten in tampi kisah diu, asunga amaho cheng ding ati hi. Tulai hin, in nei, in cho ahiloule, asa achom, acheng achom ti jong aum thei. Ajeh chu ipi ham tia ahile, abang khat chun, Ahoijo lamna dinga a inmun le a in akijoh jong aumin. Abang khat chun dammo veiseh jeh a a inmun alou mun akitundoh jong aumin. Ajat ajat chu aum nai. Ahin, chenna in kiti hi detdou tah, kihol tah, lungleng louhel a, chenna in kiti hi inmun det itiu chu, chenna mun, mun pha mun hoi itiu chu ahi toh kilhon ahi. Tuna hi Pakai Pathen in athusei hi igel le, tuna inaoteu, ichate ho, amaho jong hi, hiche in a chen lai sei uva hi Pakai hung kah a, Pakai ngadohna in ahi a. Hitabanga chu dammo veiseh jeh le boina jeh a hiche in mun che lou ding, hiche chu idei pen u ahina toh kilhon hi. In ho hi asadoh chu mihem hijong, ima jouse sadoh hi Pathen ahi dan chu, thil jouse akonna Pathen ahi ti hi tunin hiche leitol jang lai hin kin dang thu dang kipan louvin, in thah lutna ponbuh akisong e. Hiche vangphatna loupi tah ahin, hitoh kilhon a chu tuna hung khom hon jong, isopite hovin in kilom tah asahdoh u hi. Aheng akom, aphunggol, achanggol, chule kho le veng chendol a jong tuna hung khom ho hi inaoteu, ichateu ngailu a, gelkhoh a, kipapi a hung ihiuvin. Hia chu tuna ilungthim cheh a ikigotna diuva hin, taona chu oging in khat in kimang jongle, ilungthim cheh a phattheina ithumpi diu, damtheina ithumpi diu chu ahin, chuchu ngaichat pen, in neiten jong ngaichat pen. Ibola in hi lhandoh ngai ham, ibola thenso ngai ham, iti ahile, in kiti hi Pakai toh ichen khom loule, kichatna in, lunggimna in, chule lhasetna in atamjo hiding ahi. Jan kho a lupna jal khun, sun kho a lupna jal khun, ngana in ahi khah le vang chu, in hoi, in thupi chu, in nom soh lou ding ahi. Hia chu tunia kipatna, naote hon jong, boise le naote chate ho thumin jong, hiche in ilhandoh diu ahitan, Pathen koma ipehdoh diu ahitan. Asunga hi, itobanga hi, neh le chah ikihol diu ham, itobang hinkho iman diu ham, chule Pakai ingana diu in ahitah jeh hin, tuna Bible chang ho hi, ima jouse sadoh hi Pathen ahi jeh chun, hichan nan puilhung pau, apa, in neipa umlou nunga jong, hichan geiya hi, chaga, meithai, melsetna koilou pau koi ham ti ahile, Pathen ahi na. Tujan a, tuni nikho hi, nahon jong iseidoh ho thuchang ho hi, melchih a Pathen hichan eipuilhung le, tunia Pathen koma kataona ding, tehse hon ka in lum atiu banga hi, tunia hi, dammo veise athi ding kon khat in jong, ka in lum neilhut uvin, ka in lum a neipolut tauvin tia, alhagao kicholngahna, atahsa kicholngahna dinga, a in lum angaichat banga hi, hiche in lum hi, tuna kipatna, Pakai ngana ding ahitah toh kilhon hin, Pathen vangbohna, vangboh in kiti hi ahi toh kilhon hin, tuni Pathen thu isim ho toh, hiche in hi idei pen u chu damtheina in, phattheina in, kipana in, nikhat teng jongle chate jeh a hilai leitol a hi, kipana ponbuh sonna, heng le kom koukhom theina, Pathen semsa nipi lhapi noiya Pathen ichoi-at nau, hung sung le mun le jang ahi theina dingin jong, amun ajang hi Pathen phattheibohna ding. Tuni Pakai kumsim 2024, lhagupna nisim 29, tuni dan tah hin, hiche in Nu Hankhonchin le achate Pakai angana diu in vangbohna in kiti a, anu apan ahin panpi uva ahin sahdoh in hi, Pakai toh kihouna in, damtheina in, vangbohna in, chule chate ho dinga lolhinna in ahi theina ding le, migilou miphalou lutna in hilou dingin, tunin hise gaose lanna jong hilou ding hin, Pakai hung kah a Pathen thangvahna in hijing ding hin, alhachan a eitohsah pa, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin hondohna le thensona kanei tan ahi. Te ho lut uvin lang, tin le evangelist, pastor Limkhovai le houbung upa Limkhovai ho sese lut u hitin, Mipi ho chu lungset tah in kiphalam lou beh in ana ding nalai uvin lang o. Phat sot lou ding insunga thilsoh na kichai teng le kahung pot peipei diu ahi o. Pathen mina ihon doh in hi, chate le inaonu a dinga damna phattheina in ahi theina dingin Pathen koma handohna, pehdohna kin hung hin ding kati. Amaho jousen jong vang la thumpi u te. Angaito alungsetna dong uva kilungset jing u ka Pau. Hatchungnung, thengchungnung ka Pathen u. Nasemsa mipi noiya tuni hin hilai mun a jam a, nidang in phailei twilou ahi jongle, kanaote ho dinga hi chenmun dinga ahin lam uva, sum le pai tamtah senga tha le lungthim phat u tah a in ana sah ho. Tunin Pakai jong le chenna thei ding nahin sosah. Hichan ana puilhung papa Pathen nangma nahi, namin kathangvah uve. Boisi jong hi tahsa mu thei dingin neitho neitapou. Hijongle nangma hi nakingapna, akingapna nahi tah jeh ahi. Kanaonu jong dinpi jing ding hi, hitobang in Pakai nu le pate ngailut phutuna achan a, achate chang toh nangma anga le dingin akisah doh ho hi, damtheina in, phattheina in, lolhin phuldohna in, nikhat le chate jeh a kipana kon khu jong leitung jang lai lai hi Pakai, akum alha a phattheina nahin pui ding nakoma kahin taopi uve. Nidang in sila bolla jong hi maithei, amun ajang jong. Tunia kipat a nasemsa lhagao le nangailut mihemte cheng ding ahitah jeh hin, hise gao se lam um jongle, Pakai tujan tuni nikho kipat a nangin nadaldoh a nasuhtheng dingin amun ajang jong nakhut kahin phat uve nahi. Kanaote dinga hi lungmonna in, galmonna in, kipana in, damtheina in dinga phatthei bohpi ding aven katao ahi. Gel le hui le keh a kona jong in naven thupi ding nakoma katao ahi. Pakai, insunga neh le chah kimat lou ding, sum le pai kimat lou ding, lunggim lungdon le kisei lou ding. Leiset hijongle Pakai tuna kipana in sopi dingin, vangbohpi dingin nakoma ven kahin taopi ahi. A in jong nakhut a lhan in, asunga cheng ding lhagao nei mantam jo ho, Pakai, kanaonu le chate jouse hi tidam, ludam, hinthei damtheina napeh nau mun lolhinna in hung hite dingin, vangbohpi dingin nakhut kahin lhandoh tauvin ahi. Tuna hung khom chang hon jong phattheina tamtah kahin thumpi uve. Ape ding nangma nahi, ape thei koima kampouve. Nanga kona vang la, hichan puilhung pa chun Pakai tuban hung che ding kum le lha a nangin napuipeh diuva, asopi, apen khompi te hi dinga jong kingapna, kingaina jou, anu dinga jong manpi jou chapa hung hi ding kataopi uve. Chanute ding vangboh tan tia, insung hi Pakai, dammo veisetna gam hijongle, jan topi ding, sun topi ding, natna satna lang lou jeh ding nakoma kataopi uve nahi. Dama vaikon nau, dama vaihom nau hijing hen tia, hilai mun hi thina gam natna gam hijongle, hinkho lhingsetna nangma nanga nau gam le mun in hi dinga phatthei bohpi tauvin tia, tuna kipana jeh a thilto to ho jong, lekha pun, lekha peh hijongle, hiche insunga dinga thilto masapen nanga dinga todoh ho, nasanpeh a phatthei nabohpi diuvin, maicham thilto nakhut kahin lhanpi tai. Navangbohna jouse lungthim a gel katao khom na neisanpi diuvin, min chungnung ihung ka Pakai Jesu Christa mina nakoma katao ahi. Amen. Kipa umin, tuni nikho a inkot hondohna le thinsona kin chu ina chai tauvin, tuhin program kin gon aban ina chal diu ahitan, amasapen in houbung te phat ahung kitin, houbung te phat jou tengle ana kigong dingin, pute phat in ahin jui ding ahi jeh in, pute ho chu hiche insung mi kigosa a in um ding uvin ikihetsah uvin ahi. Houbung te phat ahung hi toh kilhonin, tuni hin anjun kana sei tan. Houbung sunga hi kin mi ahung kitahto kha jeh in, chulai, kin gon ho a jong hi, min chung ho jong ahung kikhel jep jep ahung um toh kilhonin, adeh in insung mite in in het diu va, ka taona nom chu, i houbung chairman pau hi sahlang program a min chung khat ana hi tah jeh in, houbung te phat chu keiman hin la jing ing katin. Kipa um lheh jengin, Nu Hatkhoching Boise te hi, tu chana hi in bhara um u ahin, houbung a min ahung kilalut uvin, amaho hi, in mun ana nei jeh u chun in bhara um u jongle permanent member ding lut uvin, hin achaina umin, Pathen lhachapu Pastor pun jong themsona ho anei chai tan, in lutna kin ahin, houbung ngailut tah in kouna tepna ahin bol uvin. Church committee member keu hilouvin, alom alom a, nute lom gol ahin, pate lom gol ahin, chuteng le khanglai ahin, Gospel Mission Society ahin. Kabonchauvin, in min phauvin ahile, keiho jong kakipah lheh jeng uvin. Ahinla mi tamtah lom gol, lhingset in in kou jongle, chena lhungpi a chu, houbung te phatna chu, amaho jouse jong chu ahin hup tha ahitai, kei kahung houlimna hi, ti chu in hetpeh u hitin, banjom in, kipa thilpeh jong hi, hiti chun, achom leng in akigong deh poi, ichepiu, chena lhungpi khat chu hung bol ding ahin, tumasang chun, kilolna bangin, hitabang, kin gon lang, ahilouleh kipa, promotion mu jeh a kipana ham, ahilouleh insunga hita chu kipana kin gon ho um tengle, houbung kouna ho hung kinei tengle, tumasang chun houbung in chini bongnoi ho ana kichoi jeh a ahin. Ahinla ningkum kumbul assembly a pat chun seithei lou, igamsung u kah kah le, ipi ham, ihet man lou, api kah hung kha ji tengle hin, finance lampang ho dingin, aboi, neocha cha ahung umdoh ji tah jeh chun, atam hijongle, a case a ana kigonpi jin. Hiche chu houbung min a hung kipe ding ahin, hiche chu alom gol jouse hu, ahilouleh houbung ti jeng u hitin na. Houbung min in envelope neokhat hung kigong in, hiche chu Nu Boise in hung lahpeh uvin tin. Tam hijongle Pakai min a kipana jal a ikipeh tona ho chan chu hin tin, Pathen in, insung mite abonchauvin phatthei boh u hen lang, ikiloikhomna sung uva phatecha a, pomtho tah a la dingin toh Pakai min in item uvin ahi. Hichan chu hin tin very short kana kan sei. Abanin tuhin pute phat ana piu hitin, pute langa kona koitabang houlim dinga kigo im khau vai le tuhin pute phat kahin pe in ahi. Kakipah in, tunia kachanu in hitabang in asahdoh jeh in, apa hung thei hijongle apa hin, va kitah pa, apa hin, nang na nache teitei ding ahi, tuna in lutna kin a na jao ding ahi, ati jeh a chu, keiho lupheng sung hijongle, thusei mo pen hijongle, apa toh insung khat a kana um lhon jeh a chu, apa chun khohsah tah in asei jeh a chu, keiho chu kahung din meimei ahi. Thusei jeh jong chu kathei poi, ahijongle mi pu khat hina a, tunia hiche laiya kadin thei jeh in, amasan Pathen kathangvah in ahi. Hichung chona jong chun, kachanu Boise hi, tuna hi, amin tah jong chu kana he ahi. Tuna kahet masat pen ahi. Injo a pastor pa in, chapa hi, kei gel dan hin ni ahi kati le tu pastor pa chun, khet ahe tin, ataona mana chu. Eijong chu mipi lah a kahin he seidoh nom ahi jeh chun katute ho mi ni ahi. Hijeh chun, Mipi ho jong chu lunggim diu a chu kan sei jeh in chun. Alen pa hi apu kom a um nalai in. Tuna hitabang kin loupi tah. Ka chanu in. Hitabang in thupi tah ahin sahdoh jeh in. Ka chanu ahin, ka tute ho jouse jong Pathen in phattheiboh hen lang. Hiche chungchon a jong chun, tute ho koma ka seidoh nom chu ahile. Nanu hi meitha hijongle, nangho chan, nangho nahin jou a, napa hi umlou ahitan. Nanu in nahin khohsah uva. Hichan geiya nanu uva, tunia kipat a hi, keiman ka vaihahna nanu hi, nahin bol lhaset lou ding ahi ti hi. Pute hina kan seidoh nom hin tin. Kei jong hi ka neo lai a chu meithai ka cha, meithai ka pa nam lou. Ka nu hin gamlah ilah a, achate ho chu juham vaham ingaipi a, masang lai a chu, ka nu hi ana meithai a, ka palen pan lou lou rah khat pi jong chu, hiche kho a ka chen lai jongsen Thangkholun in, ka upa chu Thangkholun in, soibol hen lang ka kilho ding ka ti doh le, Jamse ahi hen ka nu in, ka cha thang a ken soi, ka cha khut a thang ka min ting, ka chapa osah pong e ti a. Numei chang, numei si cha ahi vang a chu gamjang a. Mi gina lou gamthip a ka geh uva, ka hung khosah uva, tuni chan geiya ka hin ahi. Hiche chungchon a jong chu tute ho koma ka seidoh jong nanun jong. Hichan geiya genthei tah ahi. Nangho khankho ding delna hi. Hiche va hi thupi tah a ina sah jeh in. Nanu ahin, nangho nahiuvin, nabonchauva damsot uvin lang hiche chungchon a jong chun. Gal lai tol lai hijongle, tuna boisin hitabang ina sahdoh hi, kei jong hi, galram khat kahin, tua hi in neilou kahin, ka chanu in, hitabang ina sahdoh hi, kei jong hi nate chalou la maina ka chen mai thei hi ti ka seidoh nom in ahi. Ajeh chu kei hi in neilou kahin, tua hi, hampheng khat ka kisah a, cheng bou kahin. Tuna ka chanu in ka vet a, a compound ka vet a le. Tute ho jong. Ka seipeh nom khat chu. Nanun hitabang meithai khat hi ja asahdoh thei a le. Nangho hi IAS ahilou le. Officer dinga na kiu hi. Tute hina ka seidoh nom. Hiche ni le. Officer lentah namu niu le, pute in. Hiche va chu host ka bol diu, Silchar nao nga nei ka tha diu. Lekha sim a lunglut tah nan sin diu. Keihon jong hiche nia chu no, thil imacha jaolou a keihon host ka bol diu. Maicham ka simpi diu ahi ti hi. Tute ho chunga ka Na lekha simna diuva lunglut tah a na pan diu. Na u koma jong na sei diu lunglut tah a lekha na sim hiche compound jouse a hi. Jeep le car kingahsah jou kei diu ahi ti hi. Pute hina kan sei hin tin. Tuna ka sei ding pa hi tua ama hin. Kei hi thusei lou theilou kahin. Ahijongle. Ama toh hin. Insung khat tabanga ka nam jeh uva chu. Ama in. Insopi ho tamtah um jongle, pute phat a chun nang na lah ding ahi, ati a chu kei jong kang kalson ahin. Nangho pe ding jong kanei poi, kei jong galjam kahin. Imacha pe ding nei hih jongleng, pute phat a hitabang kin loupi tah a nei dinsah jeh un jong, nanu ahin, nangho nahiuvin, kakipah e ti hi kahin phondoh mai mai in tin. Hiche chungchon a jong chun, nangho jong hiche na nachen lut uva pat a pastor pa nathenso dungjuiyin, vangsetna kiti um dan tin, chule kipana jeng um hen lang, nangho jong damsot uvin ti hi tuna phatthei kaboh ahin, chunga Pa Pathen in phatthei naboh nauvin ti. Ahinla pute hina jong la, mipu, mipi in phatthei boh le akidam thei tina a kahin sei hin tin, tunia hi chomcha kahung lemna chu, seikhel jong tamtah um in tin hijongle, keiho jong, kei le nanun jong, koha, CC a, CC jong, peh nom kanei uve tin, bial neokhat kahin chol lhonin hiche chu phatthei bohna tabang jongle, hiche bial sunga hus, nangho jong dimset a na, me tui tahtah, bu tui tahtah nahin kihon uva, insung nom nan so diu ahi ti hi, pute hina kavailhah in tin, chomcha kahin sei le chuchan chu tante. Sisi la, sisi. Aumin, pute langa kona thuman tam na tiute. Ina ngailha tauvin, ipi jongle, aban ina chal diu hin tin. Tuni hi program a chun veleu chun, mipi langa kona thuseina phat kihong lou ahin. Ahinla koi tabang tuni a changkhat changni beh kasei lou vai le, kinungle jong leng nomsa pong kate, bu ne jong leng tui thei ponte ti i um khah vai le vang chun, lungset tah a kijamat theiu hin tin. Tuhin, insung mite langa kona houlimna phat ana hong u hitin, koi koi kigong uvam, amaho phat ana pe tau hite. Insung. Achapang pen hijongleng, in nei khat hina in keiho houlim masa pen in kating, ajo tengle kapa teho, ka u teho, hung houlim nop um nan tin. Amasa pen pen in tuni hitabang kin gona kaneina, kin gon kaneina a sah le lhanga u le nao hung kalsong, sopi u le nao, tu le cha hihen lang, lolhing tah kipah tah a eihung lhahpi ho jouse chunga kangailutna salam kahin bol in ahi. Kei hi thusei themlou kahin, keima hina mong mong hi ahile sei sanga toh tho ho chu kahi jeh in, thu jong hi kahin sei themlou ding, sei jong kasei lhinglou ding ahin, ahijongle kasei lhingna ding chu aumsa ahin lau hitin, kapa teho, ka u tehon achung hi in thoinampi lou le, amin mai mai a insung mi hina a kahung din chu ahi jengin. Amasa pen pen in tuni program kin gona hin, jan lhah chun taona kamangin, go le dai Pathen kom a taona kamanna, eisuboi thei go le dai a konin neisom khan in tin taona kamangin ahin. Pathen in kataona asangin tuni phat chan gei nang, tu phat chan gei nang, go le dai teho, eisuboi thei teho umlou hela, iphat teho itol thei jeh uvin kakipah e. Tengle, hitabang kin gon neocha kahin neidoh theina, kahin sem theina, sopi u le nao kakom theina, kakimupi to theina, ahiloule insah inlhang houbung sung kaminphah theina hi kanu le kapa ahin. Keima hinan imacha katongdoh jou pon, kaboldoh jou pon. Tuni a hiche laiya lim katah hi kanu le kapa hi ahung thei talou jeh a chu, amani lim le mel akimu talou ding jeh a chu alim han hiche lai banner a hi kajaosah ahin. Kanu le kapa hi keiya dingin amantam mama jengin, chanu jinei dohsa kahi vangin, tuni chanin kasopi ka u kanao jong kachungin asumsel pon, siki in jong asumsel pouvin, thukam chengkhat in jong asumsel pouvin, hichan a hi kachate hichan chan aphah, kachate hichan chan aphah tah vanga hi, kajinei doh vanga hi, jinei lou bang banga, kanungsanga hi beh nalai dan tobanga hinkho kamana, sem jong eisem uva, sot jong eisot uva, ijakai a hi amaho panlahna jal a hi tuni chan a hi, hichan hi kaphah hi, nu le pa chunga kipana kaphahna kaseina hichan chu hintin, chuteng jongle, hiche lai mun kahung umna ahin, meithai te, chaga te kiti chu lhahsamna dimset ahin, minu mipa dinmun, minu mipa dinmun a, kanu kapa jong apangna jongle, changa um akihi tah jeh hin, ijakai a kalungdonna, kakipana, ahiloule katohlal, kathamlal, eibolpi, eiseipi, eipanhupi, chulaiya kani Ningneilam ahin, kagang Jamkhomang ahin, amani chunga jong kipa thu kahin seiyin, amani hi nulam jong akihin, heni kati ahin ken, Kabol thei, kabol mo umlou, kalungdonna ijakai jouse hi amani koma kalhutna, katoh theilou jouse, bol ding, toh ding jouse hi amani jong thupha lou hela, kachim tai tilou hela, tuni chana eikithopi a, tuni kin gon jong hi sopi u le nao chu kanei nan. Ahin gamvang lha mun chom chom a um akihi tah jeh in, program gon henlang, ipi hijongle toh le tham hijongle, ichen khom lou tengle aboi jeh in, ken jong amaho hi kasuboi nom pon, hilai a ahithei thei nan, khosung mi ahin, kani le kagang ahin, tu le chate ho ahithei thei nan, kahung kigong uvin, manmo tah hijongle, chelha thei a, kahin gondoh hi, lhing hih jongle lhingsel a, eisanpeh diuva chu kahung taona le kahin temna nom hintin. Chuteng jongle, abana, minu hinan thinlelna dimset kinei intin, lhahsamna dimset kinei jongle, Pathen in tuni chana, kalhahsamna le kathinlelna le athuh le hela, eipui jingpa Pathen, hatchungnung Pathen chunga kipa thu sei joulou kahin sei kit in ahi. Meithai hinkho kiti hi lhahsamna adimset in, thinlelna adimset in, toh ding, sei ding, bol ding atamin akijou pon. Eiman ijo kham a, itoh a, ibol chu alhinga kikilah jing, ahivanga chu, mipi vet ding, u le nao vet dinga chu igel le ilhinlelna dimset ahin. Hijongle, Pathen in kalhinlelna te ho a jong lhinjouna eiboldoh peh Pathen chunga kipa thu kasei in, kangailu. Hinkho hi, kei hinkho hi, meithai kahung hi kal hi, kum 10, January a chu kum 10 lhing ahitan, January date 7 a chu. Kum 10 sunga hin, kahinkho thusim chomkhat hin sei inge. Kum 10 sunga hin gentheina hahsatna tampi kahin toh in. Kei hi thusei themlou kahi bang chun, kachate hi thakanga kahin vah ahin. Eitoh sona, kanu kapa, eipanpi, ka u kanao hon, eita toh eisot louva. Chuteng le, tua hi ken kachate kakivet thu ahin. Kanaonu, aneopen nu Nengleilam in kachate hi eina sinpeh a ken natoh chu. Zogam a hinkho kaman a. Hitia chu, kachate hi, aumna lamcha helou louva hi, na kahin toh a hinkho kahin man ahi. Ahin ama tuni jong hung jao thei tapon, ama jong ajinei phatna chu tua hi ken kum 2 kum 3 cha hi ken kachate kahin kisin nalai ahi. Chumasanga chu aman minu hinkho, ahiloule minu mopohna ijakai chu eina lahpeh ahin. Tuni hin um henlang hile kei jong kakipah mama ding, ama jong kipah ding ahin. Gal le tol jeh in, boi jeh in hung thei lhon tapon, hijongle. Mihem hina chu kingaidan, kigeldan, ahithei theina thil chu hung kila hitan tin. Kum 10 sung meithai hinkho kahin tohna ahin. Gentheina hahsatna tampi sei joulou kahin toh in. Ahinla, kei hi mi hamlou, mi paolou kahin, kalungthim a kagel a, kangaito hi, hiche kal a hi mi koma jong seilou, hiti khat na hing mi chu kahin. Ahinla, kalhahsamna, kalhinlelna, kalunggimna ho jouse a, imacha sei hih jongle, kanu le kapa hin eina hethem in, kalunggimna aum jongle seilouvin eibolpeh uvin. Kei hin mi lunghol hi a practical a kahol, kapate hin, ka inkote hin, kalung agim teng jongle, hiti a, alung agim tai, hiche alung aboi tai ti teng ule, ahet teng ule, hita chu eikithopi jing u, kihou louva, silent tabang a kakihethem to u ahi. Ajeh chu in jong thu ha sei ding iti le, jinei sa khat akihi tah jeh chun ima hi akisei ngam pon. Amahon eibolpeh u te pha kasah jing. Amahon hitin um o tiu le pha kasah jing. Thu tamlou hela hinkho kahin man a. Tuni chan a hi kachate toh TS ho kisei phei len ban len kahin so dan in aum tan. Hiche ho jouse a, ijakai kagentheina, kahahsatna a, damna hinkho a eipui jing ka Pathen kathangvah jingin, Pathen phattheina jal a, Pathen mi lungsetna jal a, hichan hi kahung phah u ahin, Pathen lungsetna jal a, Pathen in kanu kapa damna apen, sum le pai hihen lang, toh thei tham theina hihen lang, hijongle dam theina apen, atu acha ngailut theina apen, hiche jeh hin ken kabolpeh thei umpon, kanu le kapa ding hin taona kamang jing jingin, tukum Father's Day jong chun kageldoh in. Hiche nikho a chu kageldoh chu ipi ham tile, kei a dinga hi nikho jouse hi, nute nikho, pate nikho ahi jing jing e ti hi kakigel in ahi. Hijeh a chu, pate, nute kiti hi nikho khat seh seh a thangvah a vahchoi a, seiphatna kichai ding ahipon. Nu le pa phatna hi iti chan hijongle, kasuhmil lou ding ahi. Ken kasuhmil lou banga hi kachaten jong pi le pu phatna mantam dan ho jouse hi nasuhmil lou diuvin, nalungthim uva nana kihet jing jing diuvin kahin seinom in. Chuteng le tuni kin gon ho hi, tu le be neilou, lhasam tah le thinglel tah a in jong kikhopna ding jong neilou, in neocha um kahi in. Kahung kikhop ding jong chun tou thengte kakikhop diu chun kani in a lungdim tah in a kana kikhom uvin. Hichea chu kapa Jangpao ho hi lungdong kei in, tuchu ho jong lungdong kei in ahinla, kani in a in mun ho jong eiphalpeh in, tuni in jong thil ijakai kisemna, gancha kisemna ho hi lang ho hi tui hoilou hi chun ijakai a eiboipi lhon in kakipah mama jing lhon in. Chuteng le tuchu ho jong aphal thei mama uvin, ken koima kahepon. Tuchu hon jong eingailu uvin, eikhohsah uvin, insung mi ahin, tuchu ho ahin. Ama hi mi thah ahin, ijakai ima jouse vahte ahi ti hi ahethem uvin. Lhingsel a ijakai eiboipi uva, eitohchaipi uva, program ho lhingsel a eigonpi jiuvin, tuchu ho chunga jong insung mite ahin, kipa thu kahin seiyin. Seithem lou sa sa a kahin sei ahin, kasei lhinglel tampi um ding ahin, hijongle alhingin gel u hitin. Kipa nikho ahin, kiseithem lou, kipanan lau hite ti hi achaina pen a kahin seidoh nom in tin, keima phat hichan chu tante. Jongle, chulai Molnung sunga dinga, insung mi ho jouse thagel a jong kahin sei ding. Chanu, chulai a in ahin sahdohna hin jong insung mite jousen kakipah nau, kaphon nau jong hin tin, chule Boisi hi ken jong Boisi, Boisi kati ahin, tuna hi amin tah kahetdoh bep ahin. Kei Pinpi kanaonu, anina nu toh amin kibang chet ahin, Hangkochin ahi. Ama hi ahung lhun til in, chulai in mun hi achohdoh a jong hi kahet nailou ahin. Ahivangin ama hi nasatah in in chen lou chen sem dingin ana kigong in, phat chomkhat jouvin, ama hi Touthang ti chu a in a kaga ve. Ama jong asei bangin, ama jong kiphalam tah in hinkho ana mangin, jongle Pathen in meithai tah a akhopui nungsun pui ti, tunia chulai muna hi Pathen in athilbol kidang ho hi ahin phondoh ahitan na. Ama jong Pathen in atheiboh intin, tuna insung mi kei sanga akinaipi, Salbunga, Lulun, Damlun te, Ojamthang te ho hi ahi. Jongle khosung mi hina chu insung mi ana chu ahin lah masat in, ajou le amahon jong sei diu hin sei thou nan tin, tunin ken jong tia KCC houbung lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, kachanu in lai in tin chu ding agonna program kilom tah nahin sem uva, tuna mi hijat kikhop thei jiuvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chule kin thempu Pastor Tendang jong boi lheh jongle chun, tuna naphat mantam tah diamond a neipeh jiuvin, nang chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule ajou a pute kin in mang pute jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule ajouvin in neinun jong ahin sei tan, Tucha jong anei lou, be jong anei lou, nulam sanggol jong anei nailou, imacha anei nailou hijeh a chu, khosunga Guite insung kiloi ho, Guite, Doungel, Touthang, Oulai, Kilong, um jouse kiloi ho, in 30 tabang kaum uve. Hichea, chanu te ho, kiloi khom jong um uvin, insung kiloi khom jong um in. Hijeh chun, kei jong, hilai muna chu, mi mopin, hetna nei hih jongleng, lamkai, chairman khat a, in koi jiuvin, insung mite ho jouse thakeh la, tuna hi, kahung houlim ahin, chanun jong. Tuna hi insung mi namu lou jong tamtah um intin. Pasal ho hi houbung lamkai, alanga houbung lamkai ho jong hin program khat naman uva. Laiya pang thei dinga kilom ho sese jong, alanga um ahi. Alanga kin anei jiuva, hung pang thei lou ahi. Amaho jouse thakeh la jong chu, kei kahung din ahi mai in. Chule, tu le cha insung mi bu hon ding, me hon ding, hung kigong ho jouse jong hi, doh masat nom lou, program kisem kuma, program hi hung kichelhah pi ahin, amaho jousen jong, hoilanga kona, kei hi hung kihol doh ham, ti ho jong, nalungthim uva um mai thei ahi jongle, insunga cheng masa ho, iningkah u kihet nau ahi tah jeh chun, sopinu, meithai khat in, in hitabang asah toh ahile, ikipapi nauva chu, ibol thei chan, ipan thei chan uva ipan diu ahi tah chu, chanu ho jong, ahi thei thei, an hon dinga hung kigong a, tucha ho jouse jong, hung kimin pha ahin, amaho jouse chunga ken jong, kipa thu kahin sei e. Tuhin, Guite insung kiloi ho hin, sopinu, unaonu hin, lai in, kilom a asah toh tuna, insung a, Pathen mina ahin bol hi, insung mi jousen jong kakipapi uve ti vetsahna in, belkhang neokhat ahin pe diu ahin, chu hin pe ding katin tin, kahin pe jou tengle, insung chanu kiloi khom khom jong, phat aman, in mangin tin na, keiho se chung kitol ding katin, chule, ajou le, abe athu umlou ahi jeh chu, het diuva kahin seinom chu, hiche program akichai tengle hin, atui tui lou thil chu um intin, boisin, an pung asem a, an ineh khom diu, koimacha an ne louva, iche lou diu ahi ti chu, in, temna kahin nei intin, ajou le jong aman jong, in sei kit nan tin, hung ho jouse kipna kahin nei intin tuhin, insung mite kiloi khom minin thilpeh khat chu inpe uvin katin, keiho, nute ho, kei insung, Guite insung kiloi khom ho. Kipana jal a kahin bol thei chan u ahi e. Tuna banin, insung kiloi ho, nute, chanu ho. Tuin kati. Ken jong kabonchauvin chibai kabol e. Kipa umin, hilai a, nusangte, tite kai. Molnom ahin, GBP a kiloikhomna khat kanei uvin. Hiche a hin, tuni nikho hin kipa um mong mong in, lhaset ni, muiset ni hilouva, hitabanga kikhopna um hi, chanute jong kakipah uvin, insung mite te jong akipah in, in kagilchai katahsan in, tuni hin, hitabang kin loupi aum ni ahin, keiho in, ipi ham, chanu te ngaituna neitah a imin phah u hin, thil neocha hijongle, nikho melchihna in thil kapeuvin, Nisi Phujin, Lhaset ni u ahi phat le, chanu te in, ipi ham, Sunday ni akiti in, chulai a hin, chini bong noi, ahung khom, Lhasetpi, Muisetpi ho, chapi kadon khompi jiuvin ahi. Tunin hitabang chu hilouva, kipana, ale tolum henlang hijongle, Pathen in hitabang in lamdoh thei a eikoi, isopinu, iunu, inaonu chunga kipa thu kaseiuvin, chubana, hichan chan hin lhut Pa Pathen jong kathangvah un. Tuni nikho hin keiho, thilpeh neocha kahin nei diu ahi, chea hin, chanu te aum sunsun hung uvin lang piu hitin, hiche ahin mi ana kihon teng ule, chanu ten eingailut nau thilpeh ahi ti neigeldoh peh jing diuvin jong kahin deisah in ahi e. Tuin hung uvin lang, thim ahitan, akino langa thusei thip lou toh. Lung kino diuva, amu amal jong aum sunsun hung tang ko. Ko. Insung mite pha ahi nalai jin, Boisin, thilpha bolnom khat anei, aninu toh hung kithun tin, manin phat chu, kilah kihang le pante. Tuni pha in neina dan a kong jing, kahung din jing ahi. Keini chai kagen tah in, komang kajon. Tuni kho in thilpha neo khat khat, natoh hung kipan a pat ahi. Kagel hon, tulai kathilbol komang kakihetto hon in, jo tui kakijatto hon in, kanui tite chan hon in. Ama natoh man kibol, kei natoh man kakibol, kai kan kakhom man hi. Amasapen in tunia, in thempu ana, neipeh pau hi. Kajang hi. Tuin, Pathen tola, Haosapu Thangdem hi jong kipa thilpeh ama jal a hi, kopi a hung cheng thei hi jeh chun ama chunga thilpha kabol nom hon in. Haosapu hung lhung nailou ham, nahung teitei ding kati le henge atin, ahung nai tuchan gei in. Ngansepa chu, inei thempa nu la kit tai no. Mang hung nang lou. Lampu. Abana hin, ajo a Boisin ahin seitan. Lai in mun hi, anu le apa umlou le lai in mun hi kichang jou lou ding ahin. Themkhat ajo le apa chu nei ding kati hin ajo le themkhat hin seita ding lai in mun kakichoh ding thu hi. Nasatah in kana kiboipi in. Lang hi he mi le na kichoi na hi le, alunghang in, nani cha pin lungthim in nei bol peh atin, alunghang in, phone in kakinau in ahi le. Cha chun, Boisi le he min hung hon in, lai in mun hi alah doh hon jong hin, pa ta kipo hon a chi hon le, alot cha tai. Ka upa hin, alot cha ta chun in phone in, in mun a mama tin, um dia ta kati le, khat na na la ta ti. Sum umlou va kati le. Sum chu ha dam hung kithot ta le ta ati. Lai in mun hi, Boisi a ding ahi. Kan thudoh hon in, hiche chu Boisi nomtah hung cheng ahi. Themkhat kan seidoh nom in ama hi, keiho insunga dinga hi, tehse gunda kasah u hi. Alungthim lou tilou, asei khat chu gal a chu ibol lou le, ngadoh un, ti jing ahi. Ken sunga kabol hon le lungthim lou khat ngadoh hon in tin kangahdoh hon jing, tham talou ho ahin. Ama hi, aban ga kisei ve le. Tu chunga dinga hi Saikul lhang, Khulang lhanga dinga boss pa hi ama hi. A boss ati pau. Kumpi sema long khat na chang 60 akap doh uva, po ke lou pa sem pa chu hi, apa hi. Ama hi gunda mong mong, alung tilou tilou. Asei khat chu bol chiang ahin. Nikhat ni jong chun langa in lut ding thu hi kisei phat in, nang ni in lut chu nang ngai hon tin. Langa hi volunteer ho ka vah lou le thao alhasam tai. Kelcha ni ka tha ding ahin, ka vah ding ahi ati. Avah nia um chan in an sei in, phone in bol in. Bo nang nu, ipi ti tam le tina ka tou hi asot ka hin. Ka kigot kah uva chun gari ijat ham khat a leitol a ana dimset uvin. Hung potdoh ne nati uvin, ka potdoh leitol chu ana vom pe pu jeng uvin. Ipi thu hitam kati le nang ga ti kahi ve ti uvin. Kei chu ka kholai a ka che na ma hon. I ga le le uvin ka thupi mong mong e nang nu. Kuki len gam i mu phat u le, Lamka langa kong chen ham nang hei pui di hong ka pui. Gal sung se mang ka min thang mong mong tai ati ama jong. Pathen in damna pen tu chunga lang hang hon phai leng mo le hin Saikul ho min pan nasatah in le, achanu in jong nasatah in asa pi kit in, ama chunga hin asopi hijong leng kipa thu kasei in, ama hi sopi numei jong ana neilou ahi. Chijeh chu kei hi, achate koma, nani ngei ngei a nakisem diu atin, isuhto uva pat in kingailu tah in hinkho kan mang tou uvin, ilungset tah in hichan in hinkho kan man tou, ama jong kahahsat ni, kada ni, nalang jong le nasatah in pan eilah pin. Ken jong atum bele ama chunga kipa thu kan sei e. Amani chunga hin thilpha kabol nom hon in. Amani hung hi jong le, pon sil khat le pon be khat ka u teni hi kape nom hon in. Chi hi insung mi ti dinga chu keima man kan kila kiti ta chun kei tai le. Ada jong hung e. Kalanga ho kapan a ho kisei kit jong le, asuhsah na di kathei hi ati kit in tin keima nin lang katin thot tho tange. Achaina pen a dingin, tunia hin, kasei bangin, anaopa Kamkholal hi dam le, ute phat hi, alo ding jat chom chet mai thei hi. Hijongle tuni hin, achate ho ngailutna jal a, Pu Paulun le a insung mite ho, ute phat hin loupi kasan, kipa um kasa behseh jengin, hichun pute hon phatthei neiboh nau le, in mun lou mun ijakai ho jouse jong nangho a kona Pathen vangboh kachanna diuva thusep nei neipeh uva, Minnesota in Pathen mina alhandoh le Pathen suna, chungchona pute hin adol a nahon phatthei bohna loupi tah neipeh u hi kakipah uvin, bolthei ima kanei pouve. Hijongle tunin natute ho neingailut nau hi, nidang phat dang jongle nangho bei a hithei lou ding kahiuve. Hijeh chun nangailut nau kachan ding theina diuvin, nalung katomo nau, nalunghai lou nau banga kachonpha nau, kaumpha nau ama hijongle Pakai minin neingaidam jing uvin lang. Maban lampi a jong nakithopi nau le napanpi nau kangaichat jing uve ti kahin. Ahung khom mipi ho jouse Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen lang damsel uvin ti chu insung mite ho thalheng a kipa thu toh vaihom kabol kahin sei e, kakipah e. Kipa umin insung mite langa konin kipa thuseina hihen lang, toh ding tham ding bol ding ijakai ahung bol chai nung uvin amaho jong alungnau jong chim nante ti jong chu kakilepna ahin, enjoy in koitabang houlimna neinom um uva ahile ikijahmat thei u hi ti chu phat khat kana hon ahin. Khonung le kei themmo din chan lou diu ahi. Tuchan a koiman phat mang dinga hetsahna neilou jeh in kipa thu isei uvin. Tun ipi hijongle phat chaina lam ina mano diu ahi tah toh kilhon in, Nu Ningneilam, aninu, na, insung mite dinga aninu, ama hi nasa a thim a them ahin. Hijeh chun tunia hi, Pathen vahchoi la khat ahin sah ding hintin, athun jong ana ngaipiu hitin, tengle a-on jong ana ngaipiu hite. Ama hi kou tauve. Boichi hi, pa chi pi, ka nei nom in ka kipah mong mong e ti ka san in, adang toh kei nin jong, bel khat ka pe nim, ka mang ho na. Boichi bel khat ka pe hi te. Ka hon na di. Ka lai sa me hon in ko ko me man di na. Amen. Tuni kho a, Vahchoila hi Boichin, keini chila hi ka dei lhon e ati in. Mitlhi pumpum a muchi tuten kipah thanom in aga kilou hen ti hi, ani chi hi, na them e, na them poi jong kati pon hi, ani chila hi, nan sa di hi ati in, cha tu tong. Ka kisei mo han behseh in, ka kijil man hin, kan mat khel jong le, ka tap, ka tap jong le, kan ban mat mat i hin tin, au ti na. Hello, hello, hello. Hello, hello. Kipa umin. Kasei ma banga, Nu Ning ni lam chu thei la sa. Im na sa to ba. Im na sa na. U jong chu, angai jin, asa jong athem in. Hijeh chun, i kipa nau chunga i phong uvin. Ama jal in, thangvahna Pathen jong i peuvin ahi. Ingon, imanchah sung u, boina imacha umlou hela. Chai thei a eikoi pau Pathen koma, kipa thuseina le hatcheina toh kiting le insung mite in ankong ahin go, i sokhomna diuvin, Pathen koma auna thangvahna einei thei diu, Upa Ngamsei aman phat ahin kilah ding ahin, aman auna ahin man chai chai teng le, mipi ankong sokhomna chu hung pei ding dan tante. Seikhel, bolkhel, bolhilal umai le, Pakai minin kingaidam ute, ti chu insung mite koma kangehna ahin phongdoh ahi. Hallelujah, thangvahna lom tah hin jing in aluan ta Pathen. Tuni kho hi insung mite dia, anaonu, apuchin le insung mite dinga, hiche nikho hi iti loupi a, iti kipa um hitam Pakai. Leiset hui mun dan le, phat le nikho kitol dol hin, mihem hinkho sah dan kangaito kahin le, tuni chan geiya, aji acha lungmonga pansatna ding, apu cha hijongle, lungmonga pansatna thei, in mun det, lou mun det neilou, leiset a hin tampi um da ponte Pakai. Hinla nangman, angaitah a nangin adalhah nungsang hijongle, vana kon le leilama phattheina chun, hiche kasopinu chunga nangman nakidal jingin, tunin, hiche in loupi tah Pakai, leilam neilou nati a kona hung kitungdoh. Chuteng le insung mite angaichat dungjui uva, nalhacha pan, khut nataopina le, insung mite damtheina dinga, in thah ot hamdohna, loupi tah hi achelha tan. Tun hiche kin gomna akipa hu ding le, chuteng le akipapi dinga, akin ajao ding le, akin ajet paipi dinga, kouna chan jouse ngailut vetsahna ankong asem ho hi. Semtil a thil jouse nangman nasuhtheng a, chuteng le tuina pung jouse phattheina bohsa hijongle Pakai. Mihem khutsoh ahijeh in tute angailut jal a, hung kalsong sopiten, aneh diuva, hung kiluidoh tahsa an ho jouse hi avel a, eisuhthengpi diuvin, naphattheibohna ngehna lhacha nakoma kahung taovin ahi. Ijakai, phat ho jouse nangma vangbohna jal a, dam le bitna, atopchan neipui lhung tah jeh uvin, avel in namin loupi kathangvah e, Pakai, kakiphen nung teng u jongle, nalungsetna lhagao hi katchen eiumpi kit tauvin tia, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tahsanna toh kalson in. Pakaiyin eipeh hinna lang in, belin gangtah ja mangda, alungsetna lim noiya, in belin lang hin nai jin, tahsanna toh kalson in. chat jing.